Цӕгат Ирыстоны дарддӕр цӕуы коронавирусы ныхмӕ вакцинаци. Медицинон кусджытӕ сидынц цӕрджытӕм, цӕмӕй се нӕниздзинадыл батыхсой ӕмӕ вакцинаци ацӕуой. Къуырийӕ къуыримӕ уавӕры статистикӕ у зӕрдӕхсаинаг, рынчынты нымӕц ӕрвылбон фылдӕр кӕны. Абон мобилон къорды дохтыртӕ прививкӕ скодтой республикӕйы гигиенӕ ӕмӕ эпидемиологийы центры кусджытӕн. Бӕлвырддӕр нӕ дарддӕр ӕрмӕджы. Цӕгат Ирыстоны дарддӕр цӕуы цӕрджыты вакцинаци. Дохтырты мобилон къорд уыдысты гигиенӕ ӕмӕ эпидемиологийы республикон центры. Къуыримӕ центр бабӕрӕг кодтой фӕндзӕм хатт. Боны дӕргъы сӕ хъӕуы се мкусджытӕн ног коронавирусы инфекцийы ныхмӕ прививкӕтӕ скӕнын. Инъекцийы размӕ центры кусджытӕ баххӕст кӕнынц анкетӕ, ӕркӕсы сӕм терапевт, Сбарынц сын сӕ туджы ӕлхъывдад. Дохтыр прививкӕ ма скӕнынӕн аххосӕгтӕ куы нӕ раиртаса, уӕд пациентӕн скӕнынц хосы фыццаг хай. В нашу мобильную бригаду Нӕ мобилон бригад у цыппар адӕймагӕй иу бонмӕ вакцинӕ скӕнынц 100 пациенты онг. Ӕртӕ къуырийы фӕстӕ та ногӕй ӕрбацӕуӕм ӕмӕ сын скӕнӕм прививкӕйы дыккаг компонент. Вакцинӕтӕ сты Спутник V ӕмӕ Гам-ковид-вак. Уый хыгъд коронавирусы инфекци Цӕгат Ирыстоны парахат кӕй кӕны, уый у зӕрдӕхсаинаг уавӕр. Ууыл дзурӕг у ӕрвылкъуырийы статистикӕ. На сегодняшний день по данным министерства Абоны бонмӕ ӕнӕниздзинад хъахъхъӕныны министрады бӕрӕггӕнӕнтӕм гӕсгӕ республикӕйы стационарты дзӕбӕх кӕнынц 546 адӕймаджы. Уыдонӕй фӕстаг суткӕмӕ ӕххуысмӕ ӕрбацыд фӕндзай ӕртӕ. Тӕссаг низ кӕмӕ рабӕрӕг, уыдоны нымӕц та у 290 адӕймаджы. Реанимацийы ис 64 рынчыны. Аппаратты фӕрцы улӕфынц дыууын иу адӕймаджы. Специалисттӕ ма иу хатт сидынц цӕрджытӕм, цӕмӕй санитарон домӕнтӕ ӕххӕст кӕной. Амынддзинӕдтӕ та сты ахӕм: социалон дистанци ӕххӕст кӕнын, маскӕтӕ ӕмӕ антисептиктӕй пайда кӕнын. Йӕхиуыл низы миниуджытӕ чи банкъара, уый хъуамӕ ӕвӕстиатӕй бацагура дохтыры ӕххуыс. Дзадзойты Фатимӕ, Брытъиаты Феликс, Федор Сухарников, Гаппуаты Хетӕг, Ирыстоны хабӕрттӕ.